Tikkelt nniḍen ad wen-d-iniɣ azul, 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 azul d aḥmayan. Ad wen-d-iniɣ atan ihi imensi-nni i d-xedmeɣ zgelli-agi yid-wen di live. Yeɛni nniɣ-awen-d d imensi i wigad ara yesneqsen di tuzert. Dɣa xedmeɣ-d tamtunt-agi s lfarina n yirden. Amack-itt mliḥ mliḥ, ur teḥwaǧ ara irkel, yeɛni aneɛruk. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ d acu i xedmeɣ i lfarina-agi. Xedmeɣ-as 600 gram n lfarina n yirden, xedmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ, d tɣenǧawt tameqqrant n lmakla n zzit-agi n tmurt, akked tɣenǧawt tameqqrant n yiɣes-agi n temtunt. Rwiɣ-t irkelli s waman, ur zmireɣ ad wen-d-fkeɣ lqis n waman, imi mkul yiwen ahat lfarina-ines ad tsett aman neɣ acu. Ilaq ad twalim ayma teddukel irkelli. Neɣ tzemrem ad truḥem ɣer srid amek i t-id-xedmeɣ. Xedmeɣ-d yiwet deg uḍajin, ma d yiwet nniḍen xedmeɣ-tt-id di lfu. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, yeɛni tamtunt-agi n yirden, xedmeɣ-as iqeccar-nni n lqareṣ, imi ma akka wen-d-iniɣ bɣiɣ ad sneqseɣ ciṭuḥ di tuzert, ilaq-iyi ad xedmeɣ imensi yiwet n tiremt i wass. D afessas kan akkagi, ad nettixer akk i uɣrem-agi lkulli acebḥan. D acu imensi nezmer ad t-nečč am akkagi i t-id-xedmeɣ, akkagi ur yessuzur ara, d afessas. Ihi ad wen-d-iniɣ ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, tuɣalin yid-wen daɣen deg wussan i d-iteddun. Tanemmirt-nwen.